¿Estás cansado de escuchar ruidos extraños en tu motor? ¿Sentir que pierde potencia? ¿O que de plano ya no quiere encender bien? Ignorar estos síntomas es lo peor que puedes hacer, porque una pequeña falla interna puede terminar rompiendo el pistón, rayando el cilindro o desvielando tu motor por completo, lo que te dejará a pie y te costará una fortuna en refacciones. La solución definitiva es realizar un desarmado y diagnóstico mayor a tiempo. Retira el escape. Desmonta la culata para revisar el árbol de levas, desliza el cilindro para evaluar el estado del pistón y desarma por completo el sistema de embrague y el volante magnético. Abriendo el cárter a la mitad, podrás limpiar cada engrane a fondo, cambiar las piezas dañadas y dejar tu motor rugiendo como nuevo. Sígueme para más consejos de motos.